Loron di'ak i fila fali mai iha programa Tatoli Globál. Programa ida ne'ebé fó espasu ba diskusaun kona-ba asuntu internasionál ne'ebé importante ba Timor-Leste no ba rejiaun. Iha edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba pilár sosiokulturál ASEAN, pilár ida ne'ebé fó atensaun ba bem-estar povu, inkluzaun sosiál, dezenvolvimentu sustentável, no mós kooperasaun entre Estadu membru sira. I ho nune'e atu esplora liután ba tópiku ida-ne'e, maka marka prezensa ona iha estúdiu mak señór Ageu Jorge Cardoso. I loron di'ak señór, i profundu agradesimentu ba posibilidade ohin loron nian. Dala ida tan boa tarde ba ouvintes Tatoli nian tomak ne'ebé akompaña transmisaun ida-ne'e. Hanoin uluk nanain ha'u agradese ba Tatoli ne'ebé konvida ona ha'u mai ne'e atu partilla informasaun sira liuliu liga ba pilár sosiokulturál iha ASEAN ninian. Hanoin antes de mais ha'u hakarak introdús ha'u-nia naran Ageu Jorge Cardoso, hanesan Diretór Jerál Servisu Korporativus iha Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária. Ne'ebé hetan nomeasaun hanesan SOCA Leader, hodi apoiu Konsellu Ministru ASEAN nian, atu hala'o servisu liuliu iha pilár sosiokulturál nian. Iha nomeasaun ne'e la'ós ha'u mesak, maibé iha mós alternate na'in-rua, DG Florencio Pina husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, no mós Doutór Custódio hanesan mós Diretór Jerál iha Ministériu Saúde. Nune'e mós iha despaxu nomeasaun ne'e, nomeia mós pontu fokál sira ne'ebé mak apoiu servisu SOCA nian rasik. Sin, diretór. Ha'u hakarak hahú ho kuandu ita ko'alia kona-ba SOCA, karik diretór bele esplika kona-ba saida maka ASEAN Socio-Cultural Community, no saida mak nia objetivu prinsipál iha ASEAN nian. Di'ak, hanesan ita hatene katak iha ASEAN iha pilár prinsipál tolu. Pilár ida mak polítika seguransa, pilár ekonomia, no mós pilár ida mak sosiokulturál ne'e rasik. Entaun, pilár ida sosiokulturál nia ita hatene katak iha entre pilár tolu, pilár ekonomia, polítika seguransa, nia servisu foku liu ba oinsá asegura estabilidade no polítika iha rejiaun ASEAN. I pilár ekonomia rasik nia asegura katak kresimentu ekonomia hanesan ba rejiaun tomak. I ba pilár sosiokulturál ne'e rasik nia foku liu ba oinsá dezenvolvimentu umanu ne'e rasik. Hanoin, tanba ne'e mak funsaun ASEAN ne'e rasik atu koordena. Iha nivel pilár ida-ne'e ne'e, ita hatene katak ASEAN Council Minister ne'e mak boot iha pilár ne'e. I SOCA oinsá mak bele apoiu konsellu ida-ne'e ne'e atu bele funsiona di'ak liután. Di'ak. Iha estrutura ASCC, Senior Official Committee for the ASEAN Sociocultural Community, ka SOCA, dezempeña papél importante ida. Entaun, saida mak knaar prinsipál SOCA nian, no oinsá mak nia kontribui ba implementasaun polítika sira iha pilár sosiokulturál? Hanoin, antes ba pergunta, ha'u reforsa resposta ohin ne'e katak objetivu husi pilár ASEAN ne'e mak atu oinsá garante komunidade ida ne'ebé moris sustentável no mós reziliente, katak ita preparadu atu hasoru mudansa ka dezafiu sira ne'ebé akontese iha futuru mai. No mós komunidade ne'ebé tenke orgullu ho nia kultura rasik, nia tradisaun rasik, no mós respeita mós ema seluk nia tradisaun ou kultura. Agora liga ba papél SOCA nian ne'e, ita hatene katak iha mekanizmu ASEAN nian ne'e, iha enkontru nivel ne'e, mai husi summit nian, topu liu summit, depois mai iha Konsellu Ministru ba, liuliu Ministru Negósiu Estranjeiru sira rasik, depois tun mai iha kada pilár, liga ona ba, hanesan iha pilár ASEAN nian, ba ona ASEAN Council Minister ne'e rasik. Agora, ne'e enkontru ne'e kada tinan halo dala rua. Inklui, wainhira enkontru ne'e, ida-ne'e hahú ho enkontru SOCA nian. Ita mós iha kada, ita hatene katak iha pilár sosiokulturál ne'e rasik iha sub sectoral bodies hamutuk 15. Iha kada sectoral body sira iha mós nivel ministru. Por ezemplu, iha Ministériu Dezenvolvimentu Rurál, ministru mós asume hanesan AMRDP, ASEAN Minister for Rural Development and Poverty Eradication. I atu apoiu ida AMRDP ne'e, ita mós iha SOM sira. SAMR, por ezemplu, iha SAMR, iha dezenvolvimentu, iha SAMRDP rasik. Entaun, kestaun sira ne'ebé maka ne'e SOCA la servisu mesak. SOCA servisu besik mós ho koordenasaun Ministériu Negósiu Estranjeiru, hanesan Sekretariadu Nasionál ba ASEAN nian, hodi halo koordenasaun ho ita-nia sectoral body sira ne'ebé maka bele alkansa, atu alkansa o programa no planu sira ne'ebé maka iha ASEAN rasik, liuliu iha pilár sosiokulturál ne'e. Ok. Ita haree mós katak ASEC kobre área sira hanesan saúde, edukasaun, kultura, ambiente, empregu, juventude no jestaun dezastre ka disaster management. Oinsá mak SOCA asegura koordenasaun efetivu entre setór lubuk ida-ne'e? Sin. Tanba oinsá ohin ha'u hatete katak ita servisu hamutuk ho koordenasaun ho Ministériu Negósiu Estranjeiru rasik, atu halo koordenasaun intensivu ho ita-nia ministériu sira ne'ebé mak tutela iha ASEC ne'e rasik. Ita baibain, buat ki'ik balu hanesan dala ruma ita simu email ruma husi parte ASEAN nian, dala ruma ita fó hanoin ba malu, karik kolega sira husi ne'e ladún, la resposta, la tau importánsia, dala ruma ita fó. I mós iha kontestu servisu ASEAN nian, ita mós iha buat balu ke ne'ebé presiza koordenasaun intersetorál. Tanba ne'e mak papél SOCA nian iha ne'e ne'e atu oinsá mak entre, dala ruma servisu ida entre ministériu rua halo. Por ezemplu, iha edukasaun, iha ASEAN koñese edukasaun ida de'it. Ita estrutura orgánika ita-nian rasik iha Ministériu Ensinu Superiór, no mós Ministériu Edukasaun. Hanesan, entaun iha servisu ruma ke ita tenke halo koordenasaun entre ministériu rua ne'e para oinsá sira mós bele koordena ba malu atu harmoniza servisu liuliu liga ba ASEAN nian. I ita foka fali ba aspetu seluk fali. ASEAN sempre promove vizaun kona-ba komunidade ida ne'ebé sentru ba ema ka nobody left behind. Oinsá mak pilár ida-ne'e espesifikamente transforma prinsípiu ida-ne'e ba programa no asaun konkreta? Sin. Naturalmente, dezenvolvimentu hotu foku ba ema. Hanoin ita, ita-nia erói sira-nia mehi, uluk kedas, no mós luta foun ida ba ita agora mak oinsá atu liberta ita-nia povu husi kiak no mukit. Hanoin ida-ne'e ne'e mak ita bele, ita komunga husi saida mak, hanoin buat ne'e nanis ona husi ita-nia erói sira, i mós luta foun. Agora ASEC mai reforsa tan ho ida-ne'e katak dezenvolvimentu hotu-hotu tenke foku ba ema. Entaun, iha ASEC rasik fundadaun iha Simeira ASEAN nian, adopta ona ASEC Strategic Plan. Entaun, oinsá mak iha ASEC Strategic Plan ne'e gia ona ita oinsá mak ita-nia planu sira bele kontribui ba dezenvolvimentu umanu. Hanesan ohin ita hatete katak dezenvolvimentu ema mak sai sentru. Entaun, ida-ne'e mak importante katak ita-nia ministériu sira tenke prepara nia planu sira, tenke aliña mós ho ASEC Strategic Plan ne'e. Hodi nune'e ita bele refleta, no mós realiza dezenvolvimentu ida ne'ebé mak ba ema, no ema sai sentru ba dezenvolvimentu ne'e rasik. I ho Timor-Leste hanesan membru foun ba ASEAN ninian, área sira iha ASEC ne'ebé ita haree bele fó benefísiu imediatu no oportunidade boot liu ba nasaun ida-ne'e maka saida de'it? Hanoin, benefísiu imediatu sira hanoin ha'u bele fó ezemplu, tuan katak bele fó pontu haat ne'e. Primeiru, liga liu ba edukasaun no mós formasaun no kapasitasaun. Ho ita-nia adezaun ba ASEAN, ita mós bele halo ona interkámbiu entre universitáriu sira. Ita integra ona iha ASEAN University Network. Entaun, ita mós iha ona oportunidade para atu halo peskiza hamutuk ho universidade sira iha rai-liur ne'ebé nia dezenvolvimentu ne'e avansadu liu ona. Ita mós iha oportunidade atu hetan bolsa estudu husi nasaun sira ne'ebé mak dezenvolve an loos ona. Hanesan Indonézia, Singapura, Tailándia, no mós Malázia rasik, sira fornese bolsa estudu ba nasaun membru foun sira ne'ebé mak foin tama ASEAN. Agora, liga liu juventude, ita mós iha oportunidade atu halo interkámbiu juventude. Ida-ne'e hanoin ita halo dala ida ona, ne'e oportunidade di'ak ida ba ita-nia juventude sira mós atu integra ho juventude iha rejionál, liu iha ASEAN ne'e rasik. Liga mós ba jestaun dezastre naturais. Ita mós adota ona akordu ADMER, ita mós sai ona membru ba AHA Center. Entaun, wainhira akontese dezastre ruma ou kalamidade ruma iha ita-nia rain, ita mós sei hetan tulun imediatu kedas husi ASEAN Humanitarian Center ne'e rasik. Entaun, ida-ne'e benefísiu imediatu sira ne'ebé ita bele hatete katak ita sei hetan, ita hetan durante ita-nia sai hanesan membru ASEAN. Ha'u hanoin buat barak sei mai liután, depende oinsá mak ita rasik bele ativa liután para hodi dada benefísiu lubuk ida ke mai Timor liuhusi ita-nia adezaun ba ASEAN. Oke. Sin, diretór, ita ko'alia kona-ba hametin kultura no identidade iha nivel internasionál. Saida mak durante ne'e SOCA koordena ho ministériu relevante atu promove? Hanoin ita mós, hanoin ita sai membru ASEAN, ita mós sai uma-na'in ba enkontru lubuk ida iha ita-nia rain. Iha enkontru sira-ne'e hanesan oportunidade mós ba ita atu aprezenta ita-nia kultura, identidade iha eventu sira ne'ebé mak ita sai uma-na'in durante hanesan enkontru realiza iha sidade Dili rasik, ou planu ba fulan tinan oin ka ne'e, ita bele, oinsá mós bele realiza iha munisípiu seluk. Primeira vez ita realiza enkontru co-host ad hoc working group, ne'ebé mak halo diskusaun ba ita-nia planu estratéjiku rasik. Foin primeira vez ita host ida-ne'e iha Dili. Ha'u hanoin orgullu boot ida ba ita. Ha'u hanoin wainhira ita-nia bainaka sira mai, sira mós bele ona vizita ita-nia fatin istórika sira, fatin turizmu sira, no mós sira wainhira sira sai bá, bele mós partilla informasaun sira-ne'e ba ita-nia maluk sira iha nasaun membru ASEAN. Ok. I kultura no identidade ida oinsá maka durante ne'e promove no saida mak ita sei atinje? Ha'u hanoin tuir katak ita hotu tama ASEAN maibé ita hotu bá ho ita identidade rasik. Ida-ne'e mak importante. I nasaun seluk mós respeita ita-nia identidade. Agora, oinsá mak kada liña ministériu sira, liuliu, por ezemplu, ba kultura ne'e, ita iha Ministériu Juventude, Desportu no Arte Kultura, sekretáriu rasik. Oinsá mak sira bele planeia ou atividade sira ne'ebé mak bele hasa'e liután ita-nia identidade no mós promove ita-nia identidade. Ita iha ASEAN, iha ASEAN magazine ne'ebé mak sempre publika ita-nia hanesan atividade kultura sira, no mós iha mós publikasaun kona-ba ita-nia fatin be turístiku sira. Ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida ba ita atu promove ita-nia rain no ita-nia turizmu iha rai-liur. I progresu SOCA nian husi papél hirak-ne'e to'o ona nivel ida oinsá ninian no daudaun ne'e ita-boot sira foku maka'as mak iha área ida ne'ebé de'it? Hanoin ami asume servisu ida-ne'e iha fulan Marsu. Wainhira asume ita bá partisipa iha primeiru SOCA meeting, no mós ASEAN Council, hanesan membru plenu ASEAN rasik. Entaun, wainhira fila husi enkontru rasik ita mós halo ona enkontru koordenasaun ba sektorál body hotu-hotu ne'ebé mak iha pilár ASEAN. Enkontru ne'e rasik di'ak tebes tanba prezensa másimu husi membru governu sira ne'ebé mak lidera ministériu sira, i ne'ebé mak faz parte ba ASSC nia rasik. Entaun, ida-ne'e pasu pozitivu ida ba ita-nia servisu koordenasaun entre sectoral body sira. Agora, SOCA ho apoiu husi MNEK, liuliu diresaun sosiokulturál rasik, ami sempre koordena ba malu, oinsá mak pusa no asegura ministériu sira-nia planeamentu bele aliña mós ho planu estratéjiku ASSC nian ne'ebé mak foin daudauk adota iha Simeira ASEAN ne'e rasik. Ok. I ita-boot sira-nia papél mós promove ekonomia no turizmu. Sin. Saida mak durante ne'e ezisténsia hodi promove ona iha setór rua ida-ne'e? Ha'u hanoin, ita foin adere ba ASEAN, servisu barak ke ita seidauk halo. Maibé ba oin ne'e ita mós, ita sei chair ou lidera enkontru barbarak iha Dili. Oin ne'e ita mós tenke oinsá mak aproveita oportunidade sira-ne'e para atu osan ne'ebé ema utiliza bele hela iha Dili. Labele lori sai hotu ba, lori fila fali ba ida-idak nia rai. Tanba ne'e mak buat barak, ha'u hanoin parte turizmu mós ita tenke dezenvolve, i liuliu mós ba handicraft ou be artezanatu sira. Tanba durante ne'e ita nota katak ita ba tuir enkontru sira, ita sempre oferese buat oin ida kafé, tais, kafé, tais. Oinsá mak ita bele diversifika produtu sira-ne'e. Para wainhira ema mai ita-nia rain, tuir enkontru sira ita-nia rain, ita mós bele oferese buat ne'ebé diferente uitoan ho antes, durante ne'e ita ba tuir enkontru. Agora parte turizmu, ita hanoin katak durante ita ba partisipa, ema sempre lori ita ba fatin turizmu iha ema nia nasaun nian, no mós fatin istóriku sira. Hanesan muzeu, buat sira-ne'e. Ita mós tenke preparadu oinsá fatin sira-ne'e bele akomoda ema wainhira ema mai tuir enkontru sira iha Timor. Ho ne'e ita labele husik ema mai tuir enkontru de'it, dala ruma ema bosan. Maibé ema mós bele aproveita buat ruma husi ita-nia rain. Di'ak, diretór. I ikusliu, saida mak ita-nia mensajen ba ministériu ka instituisaun relevante no juventude Timor-Leste atu prepara no aproveita di'ak oportunidade sira ne'ebé SOCA oferese? Ha'u hanoin, primeiru hakarak rekomenda ba liña ministériu sira atu hametin koordenasaun. Tanba buat balu ke presiza koordenasaun entre ministériu sira. I ita presiza hamenus ita-nia ego institusionál. Ha'u hanoin ida-ne'e importante. ASEAN la servisu mesak, ASEAN presiza servisu hamutuk atu atinje objetivu no programa sira ne'ebé mak define ona iha planu estratéjiku ne'e. Segundu mak tenke institusionaliza ASEAN ne'e rasik iha instituisaun sira. Ita haree ministériu barak balu iha ona departamentu ne'ebé mak foku ba servisu ASEAN nian, balu iha diresaun, nivel diresaun, maibé balu mós seidauk. Ha'u hanoin ida-ne'e tenke tau mós atensaun. Terseiru mak tenke reforsa ita-nia rekursus umanus sira. Liuliu kapasitasaun língua inglés, kapasitasaun mós iha oinsá mak halo diplomasia ou oinsá mak bele defende ita-nia interese sira iha negosiasaun sira durante enkontru iha nivel hotu-hotu iha ASEAN nian rasik. Di'ak, diretór, molok-molok ita remata, ha'u hakarak atu esplora liután kona-ba iha turizmu no produtu lokál nian. SOCA servisu hamutuk ho ministériu relevante hodi identifika ona fatin turizmu no produtu lokál hodi promove iha nivel ASEAN. I entaun, dezafiu saida de'it mak ita-boot sira enfrenta? Anu, dezafiu mak ida, ohin ha'u temi katak buat balu ke dezafiu ida mak ego institusionál, anu presiza. Agora, por ezemplu, ba produtu lokais sira ne'e, nia tama tiha pilár ida ekonomia nian. Entaun, oinsá mak SOCA bele koordena, halo koordenasaun entre cross pilár ne'e, ne'e, para bele fasilita katak ita bele mós dezenvolve didi'ak ita-nia produtu lokais sira. Ne'e para ita oferese ba ita-nia bainaka sira. I ida mós mak turizmu. Anu, turizmu ne'e importante, ita-nia rain ne'e paizajen bonita barak. I foin daudauk iha enkontru ne'e sira barak interese hakarak vizita Ataúru, vizita Com, maibé ita-nia kondisaun mak ne'e. Dala ruma transporte ne'ebé fasilita ba ne'ebá ne'e difisil. Entaun buat sira hanesan ne'e ita tenke tau atensaun para wainhira ema bainaka sira mai vizita, iha oras 2, 3 laran, ema bele bá vizita netik fatin ida ka rua iha ita-nia rain. Entaun, obrigada barak, señór Agio. Bele fahe ona informasaun no hanoin importante sira kona-ba pilár sosiokulturál ASEAN nian. Dala ida tan, obrigada. Obrigadu barak. Komunidade Sosiokulturál ASEAN hatudu ba ita katak integrasaun rejionál liuhusi buat hotu, hanesan hadi'a moris povu nian, liuhusi kooperasaun ne'ebé forte liu iha edukasaun, saúde, kultura, sustentabilidade ambientál no dezenvolvimentu sosiál. I enkuantu Timor-Leste kontinua nia preparasaun ba chairmanship ASEAN iha tinan 2029, pilár ida-ne'e oferese oportunidade importante atu harii futuru ida ne'ebé inkluzivu, reziliente no sentradu ba ema hotu. Ho nune'e, ha'u Digna Serrão, no ho ekipa ne'ebé servisu ba ohin loron, ami hato'o obrigada i adeus.